Nih gua kasih goceng. Enak kan lu. Sana lu, soang. Mau apaan sih? Apaan sih, gua kagak ngerti ah, dari tadi ngomong lu au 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 ngomong lu. Kemana burung ini? Putus lagi. Sita, Kurang ajar lo. Apaan, orang lagi ngeden juga. Pak, tahu burung saya nggak? Mana tahu gue. Bejo sama si Badut. Hei, Kagak, nggak ngeliat. BO sembarangan. Gue mana tahu ada burung lo lewat sini. Yang ada burung gue nih. Ngapain? Orang lagi ngeden juga ah. Kasihan dong ikannya. Biarin, yang punya nggak ngelarang. Buat timpuk lo. Ya pokoknya begitu lah. Biar berubah nih. Jo, Badut. Burung lo nggak pulang. Gua bilangin lo. Burung dari Jawa mana nggak? Pulang ke Jakarta. Leher lu kenapa, Dra? Kelolotan biji nangke? Serak. Lela, bikinin gua kopi. Saya bisikin dah. Apaan lu ah? Rahasia. Saya bilangin beneran ini. Ngapain lo kesini? Lihat duit mata lo hijau. Ya, lupa. Ja. Nih gua kasih goceng. Enak kan lu. Sana lu, soang. Lu ngomong apaan sih? Apaan sih, gua kagak ngerti ah, dari tadi ngomong lu au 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 ngomong mulu. Nah, ntar dulu nih ah. Iya, suara lu kagak ada. Kenapa? Hah? Lu mau ngopi? Teh. Habis apaan dong? Gua kagak ngerti. Dra, lu jangan pura-pura kesurupan lagi deh, ye. Lu resep, ye, kalau empok lu jantungan. Ela. Pak, kopi lah. Deh, minggir, minggir. Lu demen banget sih kalau empok lu sewot. Udah jangan bercanda lagi deh, Dra, ye. Ntar lu kesurupan beneran baru tau rasa lo. Susah. Pak, kopi lah cepet dong. Dapat duit banyak nih, Bang. Jelas dong. Kalau gue yang narik, nggak pernah dapet duit sedikit, lo tahu? Emang adek lo dapet duit banyak bilang sedikit, ngentitnya yang banyak. Mas Karyo, kuncinya ada di warung. Lo mau kemana lo? Kasih kunci. Rupiah kemana, Bu? Pergi. Katanya mau pulang ke Jawa. Barang-barangnya dibawain semua tuh. Segala kompor juga dibawa. Burung saya sudah pulang belum, Bu? Gimana sih Mas Karyo? Bukannya mikirin anak bini yang pergi. Ini malahan ngurusin burung. Ngapain dong ngelamun, Nab? Iseng deh, kagak ada kerjaan sih. Emang ada kerjaan yang bisa Zainab bantuin? Kerjaan sih ada. Siniin dah, Be, daripada Zainab iseng kagak ada kerjaan. Sebenarnya Babe mau minta tolong Jenab. Tapi nggak sekarang deh. Besok pagi aja. Sekarang juga nggak nape, Be. Orang Babe mau minta tolong lu ngebujukin si Dul. Ngebujuk Bang Dul. Ngapain sih segala si Dul dibujukin? Udah jangan ikut campur dah. Lu kan kagak tahu tujuan gua. Tahu, ayo tahu Bang. Abang mau ngejodohin si Jenab sama si Dul kan? Alah, lu bawaannya curiga melulu sih. Gue cuman mau si Dul pegang tuh pabrik. Bukannya gue mau ngejodohin si Dul sama si Jenab. Soal jodoh mah terserah Allah aja dah. Alah, abang emang pinter ngomong. Pinter ngomong pi gimana sih? Lu tahu nggak? Kalau tuh perusahaan dipegang sama si Dul, usaha kita bakal maju. Si Dul kan insinyur, itu penting buat ntar kalau kita majuin tender-tender yang gede. Ngerti kagak lo? Emangnya insinyur si Dul doang? Yang lain juga banyak. Si Jaja, biar bukan insinyur, dagangnya pinter. Ah, udah. Jangan ngomong soal kerjaan di rumah dah. Nah, abang sendiri kalau di rumah ngomongin kerjaan lu. Udah, Nak. Besok lu nggak usah ke pabrik. Biar Nya yang ngirim makanan buat babe lu. Bantuin gua dong. Bacain surat nih. Udah 4 hari gua tegesin aja nih surat. Kagak ngerti gua apa katanya. Gimana abang bisa ngerti? Biar setahun abang pelototin, kalau masih buta huruf juga nggak bakal ngerti. Iya, gue juga nyesel. Waktu kecil emang gua agak makan sekolahan. Tuh. Ini surat bisa kumel begini. Abang ngapain sih? Gua gosok-gosok di dada supaya nyampe di hati. Udah dah bacain. Gue pengen dengerin. Menemui Bang Mandra di tempat. Bersama surat ini, roh kabarkan yang mana roh dalam keadaan sehat. Begitu juga harapan roh terhadap abang. Bang Mandra, sebenarnya ada yang ingin roh sampaikan. Untuk itu, besok malam roh tunggu di tempat biasa kita ketemu. Wassalam, Munaroh. Waduh, sialan. Terlambat tuh gua. Udah 4 hari ini. Wah, gua kesana dulu lah. Mau kemana? Lah, nyampe di si Munaroh. Mudah-mudahan dia kagak lumutan. Wah, repot dah. Bejo. Aduh, kowe nang ndi to, Jo? Badut. Kamu pulang dong. Aku kangen, Jo. Badut, badut. Ya, turu meneh. Nasib, nasib. Aduh, aduh, aduh. Ada aja dah. Mandi sana. Gua berangkat pagi-pagi nih. Wah, suara saya masih serak banget. Masa iya disuruh teriak-teriak apa? Ah, dasar males lo. Kalau lo nggak bisa teriak, lu bisikin aja tuh orang-orang yang lagi nunggu kendaraan. Dibisikin? Ah, ini kagak-kagak aja bang dah. Ah. Si kagak ngikut tarik dah. Badan saya masih pada meriang. Kalau emang badan lo nggak enak, lo tidur aja dah, ya. Iya dah. Kopi ini bang. Kopi lagi, kopi lagi. Sekali-sekali air Belanda gitu. Biasa juga ngopi. Tumben-tumbenan nih abang wangi amat. Wangi lo ribut, apalagi bau. Bangun lu udah siang. Males amat sih lu ah. Ngasih pagi ah. Kok nggak dihabisin bang kopinya? Gue enek nih. Lagian gue mau berangkat pagi-pagi biar cepet banyak dapet duit, ya? Iya deh. Ah. Hati-hati ya, Bang. Ya, Mami. Dra, tumben-tumbenan abang lu nariknya pagi-pagi amat. Ah, emang abang udah mulai ganjen. Ganjen apaan? Tuh, iya kan? Nah kalau orang ngomong kagak mau didengerin. Habisnya suara lu kagak ada. Mana gua ngerti ngomongan lo. Iya, Pok. Kemarin siang di pangkalan abang janjian sama perempuan. Hah? Perempuan? Lah iya, Pok. Saya ngeliat sama biji mata saya sendiri. Perempuannya mana cakep, masih muda. Saya aja naksir. Lu kalau ngomong yang bener, Dra. Ah, emangnya saya pernah bohong? Kan Pok juga yang bilang, kagak biasa-biasanya Bang Beni pakai segala minyak wangi. Biasanya juga dia pakai minyak rem. Kalau kagak ada janji sama perempuan, mana mungkin kagak bakalan deh pakai minyak wangi segala. Hah, orang pelit begitu. Yang bener lu, Dra. Apa kayak dulu saya sum? Nah, lu kagak pantas, Pok. Saya kudu sumpah sama Pok. Saya juga nggak tega kan, Pok, kalau dimainin begitu. Kesian saya juga. Mana punya mpok atu-atunya. Mana romannya Bang Beni. Gila, perempuan lagi. Hah. Emang dasar hidung gede, genit, ganjen. Mandi ah. Nah, ke pabrik, Dul. Enggaknya. Saya ada janji ntar siang baru aja ke sana kali. Ngapain ya? Orang bingung. Nggak apa-apa. Nyak tadi mau apa ya? Nggak lupa. Ya Allah, matanya kemana sih lo? Jalan meleng aja. Ah, di sana. Bau naga lo. Dia yang meleng aja sih. Aduh, sakit. Ya mati lah. Aduh. Nyak kenapa sih, Bang? Au dah. Malam lu ketemu Munaro? Kagak. Nyesel banget dah gua. Pokoknya antara siang gua satronin ke rumahnya. Kalau emang kudu ribut, ribut dah gua. Dul, cuciin kolor gua ya. Kalian nih. Gampar lu. Boleh Mau mandi, aja. mau tidur, gua suruh selimut. Biarin dah. Kan salah. Tutup di pintu, bau. Ah, suara udah kayak bebek mau nyanyi lagi lu. Ongkosnya. Bantuin gue dulu tuh. Atun jalan nih, Nyak. Atun nggak balik siang, Nyak. Jam 12 juga udah ada. Atun jalan, Nyak, ya. Iya, jalan sono ah. Perasaan dari tadi lu bilang mau jalan, kagak jalan-jalan. Nyak tumben cerewet. Kayak biasanya. Nyak, Atun jalan dulu, Nyak. Iya, udah pergi sana. Assalamualaikum. Salam. Lu Nap, tumben lo. Iya. Ini disuruh sama Babe nemuin Bang Dul. Nemuin si Dul. Iya, Cing. Ada no di belakang lagi nyuci. Samperin aja. Iya dah, Cing. Ke belakang dulu ya. Iya. Bang, kok nyuci sendiri? Iya. Ada apa nih? Weh, ada orang. Malu, malu. Kenapa, Nap? Mesinnya macet lagi. Kagak, cuma kepengen main aja. Ayo bantu nyuci ya, Bang. Jangan-jangan, biar abang cuci sendiri. Nggak apa-apa, Bang. Jangan nanti tangannya kotor. Nggak apa. Masa semuanya begini kok sarapan 800. Itu bagaimana? Apa nggak salah lo? Kalau gue mau ngelabrak, emangnya kenapa? Ayo ganti baju sana. Bolehnya sewot. Emang tentara doang yang boleh ngapel? Makanya bang, jangan sembarangan deh sama perempuan. Mentang-mentang ayo diam sembarangin aja. Sabar, Ella, Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar apa sih bang? Aduh. Semut aja kalau diinjek kegigit. Siapa yang bilang lu?